Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík March 2021. Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Dóri loigiyé dé iskulor zerfuaindóre eri diyé hoiyé Naijeriar govornore. Khashoggi r marar kesor uore Mohammed bin Salmanore sanctions nodibar kucíc gorér Amerikaye. Ziyólot lekóiya ekzonor moot ói cót cót maincé hórtal gorér Bangladecót. Hóboror tafsil. Naijeriar uttoror mikkáttu ziín iskulla maiyafuaindóre dóri loigilgói híinore eri diyé dé yían govornore hoiyé. Maiyafuain híin sói salamat asé ar híinore eri dibar thaimot honó kisimor thiañ nolodé yían Bello Matawallaye hoiyé. Zerfuain híinore lot fai baade hítarare sehétor hál zanibólla hospitalot lozail. Jangibi farar iskulottú foóila 317 zon maiyafuaindóre kissú hátiyar dóraiyé dhaiyé tulí loigilgói búli fulice hoóil. Lekin yar baade goinna dé hére 279 zon maiyafuaindóre loigiyégói dé yían lot fail ar ehón híinore eri diyé. Geldé 3 macór bútore híndilla iskulot hámla ói fuain tulí loizargói mamla arek motto óiye. Ziyán ói baade hókumote dhahañtor dhái iín loi hotá hoóat aiccíl. Fuaindóre lot fai baade maabaf ókkole bicí kúci óiye, ar nizor nizor fuain dekí maabaf ókkole bicí hañdar-hañdar goijjé dé yían midiya ókkole riport goijjé. Kissú bosóror bútore Naijeriyat híndilla dhái ókkol bec ór zeré hítara thiañ yá saá samanolla fuaindóre dóri lozagói dé asé. Naijeriyar hókumote híndilla dhahañt ar bagir dhái ókkol loi 2016 cántir ittifak goijjíl. Lekin aij foijjonto hére híndilla mamla ókkol uwát asé. Geldé Disemborot Kankara elakattú 300 fuaindóre tulí loigilgói ziínore fisé eri diyíl. Fuain yá manúic dóri lozai thiañ dabi gorát Naijeriya bicí uoror listot asé, zeré aij foijjonto hókumote endilla mamla iín rukí nofarér. SM Morgan uggúa Lagosot asé dé Geopolitical Research Consultancy r riport mozin, 2016 lóti 2020 r bútore híndilla manúic dóri loizar mamlat 11 miliyon dholar maincé diyé dé yían lot faiyé. Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman, MBS, 2008ot Saudi journalist Jamal Khashoggi r marar mamlat baza asé hoi Amerikar noya riportot likké. Ar híinore sai baade dó Amerikaye MBS ore sanctions nodibólla kucíc gorér. Añára duní decór mazé taalukat gom rakíbar kucíc gorér búli State Departmentor hotá hoiya Ned Price e hoiyé. Ar Bidenor hókumote Mohammed bin Salmanore zibá sanctions dibou né nodibou hoi nam loiyé, híin loidde Joe Biden ar Saudi Arabor mazé bec ricta hóraf óibou hoi mahér ókkole hoór. Ar riport nelai baza asé dé lot fai baade dó honó kisimor sáza nodedde yíanolla Washington Post e bicí tonkid gorér. Bidene híbar election campaignot mamla yíanor kusurbon ókkolore hámaka sáza dibou hoi wada goijjíl, ziín ehón fura ódde dahá nozar búli Washington Postor torfóttu Fred Ryan e hoiyé. Geldé macór 26 taríkor din 76 zon Saudi ókkole mamla yíanor baza loi hítara Amerika loi aza bon goijjé. Ar mamla yíanor baza asé dé maincóre sanctions ókkol diyé Amerikar State Department e. Office of the Director of National Intelligence e riport uggúa tahakid gorí mamla yíanor babute nelaiyé, zibá neli baade endilla fésla ókkol State Department e fúnail. Noya President Joe Biden ai baade Saudi Arab Qatar loi block tulí ricta gom goijjé. Ar decót kissú ziyólot accíl dé insáni hókkor activist ókkolore nelai di gom rastar híkka kodom barar hoi Price e hoiyé. Amerikaye riport nelaiyé dé híbare geldé cúkkurbare Saudi Arabe inkar goijjíl. Bangladecór noya hefazoti kanun banaiyé dé híinore báinge hoi ekzon lekóiya adde buzáiya manúic zibáre geldé bosór Bangladecór hókumote giriftar goijjíl, híba ziyólot mori giyé dé yían zana giyé. Hóbor yían nelibar fúañti fúañti 300 zon foróinna fuain activist adde am maincé rastat neli mamla yíanor uore hórtal goijjé dé dahá giyé razdán Dhakat. 53 bosóijja Ahmede geldé bosór Me macót hókumote decót COVID-19 cúndor gorí sóoli nofaré hoi social mediat hókumotoré tonkid goijjé dé yíanot híbare giriftar gorá giíl. Ahmedor mote hókumotor endilla kanun iínor uore maincór guccá aró bec bará diyé, ar hére Human Rights Watch adde Amnesty Internationalor dóilla dhái ókkole mamla yíanoré tahakid goríbolla hókumotoré aroz goijjé. New Yorkot asé dé hóboror ham goráiya ókkolor hókkolla ham goré dé Committee to Protect Journalists, CPJ ye Bangladece 2018 Digital Security Act hoi zibá kanun banaiyé híbaré lama félaibolla dabi goijjé. Hórtal goráiya ókkolé decór gór guwá uziror góror uzu zai hórtal gorá cúru goijjé. Ar Digital Act kanunoré lama félaibolla dabi gorér. Ahmodor dhoilla aró 10 zon maincóre hókumote kanun ibá istimal gorí giriftar goijjé dé asé. Ziín insáni hókkor dhai ókkolor hotá mozin hókumote kanun ibá istimal gorí maincór abas tular hókkoré mahrum gorér hoi huwát asé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar dhákottú asé dé bell iconoré sibi do, ar añárar social media page ókkoloré follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.